Bapa' e. Bapa' e. Narapi' la mai Kalaparan, umpatu parapon. Nene' narapi' la mai Kalaparan. Oh, iya to misa' benna Rizal jio mai Wamena, umpatu Ne' Lembang. La kukelola raka te? Den tu baine bane. Iatu bainna Ne' Polisi jio mai Manggasa, umpatu parapuan, namarorrong lan. Saba' te nabatang passanna. TP umpatu parapuan. Oh, namarorrong lalan-lalan. Ala to kacamatanna dolo. Mangkutoro. Ala to kacamatanna dolo. Alena. Kalau bisa jalan ya sampai ke jam itu. Satu, dua, tiga. Tak bisa tebiring tu. Angkat kencingnya. Sila, weh, weh. Tera ngapain di mana teh? Sila, sampai itu meja-meja dong. Iya. Tak, na sila. Sumpu. Sumpu langan, sumpu, sumpu. Pila, pila apa bilang? Ando. Murah perlu kira, Pak. Oh, emo. Oke. Iya, tetu, tetu, tetu linda dah. Tak iya, tak iya. Oke. Miring, miring. Ah, tak iya, tak iya, sisi mi tu, tiga mo. Sini pernah, tu, tu, tu. Tak iya. Tak iya. Oh, boy. Sino pene, sino pene. Sini dulu, Re. Oh, oke. Kamu mau dulu sama terkilambi, toh. Oke. Aku dulu, Kak. Pada ke sini. Tidak. Oh, jangan. Riki pa, apa malam? Bisa pada ke Solo. Oh. Bapak nak datang, datang. Den kan kemana kan apa? Mana kita ketemu? Cek tekan, tekan, tekan. Oh. Oh, maka tau. Rombongannya to, mana itu dia? Aka iki, nama. Aka iki. Dia to sana itu. Ya. Iato rombongan misa', iato sanga sojo lalu. Iatu di luar apa? Ada yang sampai kami mau sapo. Katanya tu, kan? Ini dua minta ini kok. Oh, rombongan to dua. To mana dulu? Ada bisa. Pwede, pwede. To mana dulu ni? Alam itu bisa. Yo. Pulang, Bapak Nika. Pulang. Alam ini siapa? Oh, itu. Ulang sampai Mepolu. Oh, ulang sampai Mepolu. Betul. Ulang sampai Mepolu sudah. Itu ulang sampai Mepolu. Ada di kacamata. Iya, itu, itu. Iya, itu, iya, itu. Iya, iya, itu bisa. Iya, to, rombongan kantor anu, Bang, bisa, masih apa lagi ini? Apa? Bumi. Bumi na bisa. Bumi na Mama Abel. Bumi na Mama Abel, to. Ulang jong sana. Ulang jong sana, to. Bumi na Mama Abel, kita. Para penyedia. Mite. Mik. Aku mabata. Listrik. Listrik. Kemudian ada putih. Oh, iya. Ya. Sibuk Kalosi. Bapak Wani. Sibuk Kalosi ka. Sibuk Indo. Oh, Pasibeta. Teman Sento. Teman Sento, satu to. Kaso to bisa. Teman Sento. Kaso. Yo. Teman Sura. Soti. Soti, Soti, tua, tua, tua. Soti jong sana. Tidak apa. Wah. Kursi jong sana, teh. Ini bisa tuh, betul. Oh. To pesan itu. To manganan itu. Bule manuk. Pikiran apa, Bro? Ulangan juga. Apa lagi? Ayo, kira foto. Genset. Oh, genset, yo. Genset. Sepito. MT. Perubahan kota, no? Bahkan lako kita sola nasang, iatu ma'joren lan te attu totemo. Kukua melo ke tapada maripi iatu kaokoranta, tapasadia iatu penaanta, katuoanta, iatu la dipennoloan lako olona Puang Matua ullendu'i kapenombanta lan te bongi totemo. Tiba saatnya kita akan mulai ibadah penguatan pada malam hari ini. Mari kita mengangkat satu lagu pujian yang ada di huruf A, Mompala'kan Mati Puang. Puang Yesu, da mitampakan lan te lino, di Segala puji syukur kami persembahkan di hadapan hadirat-Mu ya Bapa. Sekalipun kami dilanda oleh duka cita, tetapi itu tidak membatasi kami menaikkan ungkapan syukur kami kepada Tuhan. Karena Tuhan begitu baik menyertai, memelihara kami, sehingga pada malam hari ini, Tuhan, kami boleh ada satu sama yang lain, saling menguatkan, saling menghibur. Karena itu ya Tuhan, kami menyadari kehidupan kami, kami adalah manusia biasa yang masih sangat membutuhkan Engkau dalam perjalanan kehidupan kami. Karena itu ya Tuhan, kami tahbiskan ibadah penguatan pada malam hari ini hanya di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, yaitu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami datang kepada Tuhan. Haleluya. Amin. Saya persilakan persembahan pujian dari Jemaat Victoria Tengkarong Manuk. Disambut dari keluarga. Jadi mungkin dua kali ini bersaudara dulu, nanti setelah itu keluarga gabungan. Iya. Kadanna Puang Matua, la umpakatanaki' attu totemo, lan mai 2 Korintus, 2 Korintus pasal 5 ayat 1 sampai 10. Maikomi ta palaku pa'tunduan, ta sambayang. Lan inan ma'dusen attu totemo, o Puang, tontongkan rampo mengkara'pa mati' kalemi, belanna Kamumo Puang buntu rannungki, oto'na kamatotoranki, tu tontong umpamatoto'kan ke nalambi'kan tu a'gan susite. Rondongkan sola nasang, o Puang. Denno upa' na iate kada iate umpakatana penaangki, sia tontong umpabatta'kan unnolai tu a'gan tontong dadi lan katuoanki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kinii rampo massambayang. Amin. Nakua tu kadanna Puang Matua, rannunna to ma'patongan. Belanna taissan kumua, iake dirondonnimi tu tenda tanii torro lan te lino, la unnappa'ki' misa' banua lu dio mai Puang Matua dao suruga, la tanii torro tu tangia panggaraga lima, sangadinna tontong sae lakona. Iamoto anta sumarro indete kumua, mamaliki' la umperampangi tu banua lu daota mai suruga. Iake merrampangki' tae' tadikabutui ma'kale-kale, belanna iake lanpaki' te tenda iate sumarroki', apa magasa pamaanta. Belanna tang taporai dipopa'kale-kale, sangadinna la ditamangkaleriki' kumua anna kapu'i katuoan tu la matena. Tumba tu mangkanna tapogau' tonta lan pabatang kaleta la melo la kadake. Amin. Tomatuangku sasulu' sola nasang tu dipakaboro' lan sanganna Puang. Iake lan banua ma'pempissan iamotu dinii ke tuopaki' lan lino, buda pa'di' diolai. Sia buda parri' taolai. Apa lan banua ma'pentallu, tae'mo tu mintu'na to. Dadi sattu'mora natama banuanna, banua ma'penduan te tomatuanta. Na lan banua ma'penduan la nanii untayan kamalimbangun dio mai to mate, la mentama banua ma'pentallun. Na kita tu tuona siapa taolai meloi te mai katuoanta lan te lino, sia tontong umpasakka' kale la mentama banua ma'pentallun, iamotu suruga tungka sanganna. Mendadi duka pa'pakatana lako mintu' rapu masussa kumua, tae'mo tala magiang, sia tae'mo tala maparri'. Belanna kamembokoranna inde ambe' nene' tu dikaboro'i. Totemo melayomo ia jomai mintu' kamaparrisan lino, melayomo jomai mintu' sara'na lino, attunna la ungkampai kamalimbangunna ke rampoi Puang sule tama te lino, susitu bassena mangka nabasse lako kita to ma'patongan. Amin. Dan tiba saatnya kita akan menutup ibadah kita pada malam hari ini. Sekali lagi kita mengangkat satu lagu pujian yang ada di huruf F, Puang Yesu, dan nanti Bapak Gembala dari GKP Victoria Pangkalan Manuk menutup ibadah kita di dalam doa. kembali pulang ke rumah kami masing-masing, kami berdoa kiranya Tuhan tetap menuntun kami, menolong kami yang pulang jauh dekat, yang tinggal di tempat ini. Sama-sama Tuhan menolong dan menyertai kami. Kami datang kepadamu Tuhan, dan kami tutup ibadah kami pada saat malam hari ini. Bapak Ibu, keluarga yang sama dikasihi Tuhan, terimalah berkat rahmat anugerah dari Allah Bapa kita, cinta dan kasih sayang di dalam Yesus Kristus, penghiburan kekuatan di dalam Roh Kudus yang akan selalu bersama-sama dengan kita mulai hari ini sampai selama-lamanya. Kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Terima kasih buat kita semua. Ya, mewakili segenap keluarga yang berduka, Indo' Tobalu bersama dengan anak-anak dan cucu, bahkan seluruh keluarga, menyampaikan terima kasih kepada hamba Tuhan yang boleh mengambil bagian di dalam pelayanan di malam hari ini.